À la découverte de Monsieur Sadingo Kosso, un handicapé moteur entreprenant. Matelassier de formation, la cinquantaine, Monsieur Sadingo Kosso, dans son adolescence, a souffert près d'une dizaine d'années d'une maladie qui l'a rendu estropié. Et puis, le mal ayant été gangréné, et la gangrène ne voulant pas le laisser vivre une vie normale, il a dû se faire couper le pied pour ne pas propager la gangrène. Devenu handicapé moteur, il ne s'est pas pour autant laissé abattre par les caprices et péripéties de la vie. De son handicap, il fit un atout, et même s'il n'est pas encore un entrepreneur très prospère, avec sa polyvalence dans des projets novateurs à son actif, il est sur les traces de l'entrepreneur prospère. Agriculteur, avec des champs de bananeraies, de palmeraies, de maïs et autres, il est aussi initiateur de carrières de sable à Codé dans la commune d'Adjohoun. Monsieur Sadingo Kosso. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Kɔ́sú Satingo, bɔ un nɔ nɔ Kodi Akpɔ́, bó nyí vǐ yíyí axisú Kɔ́sú tɔn. È ji mì ɔ́, è ma ji mì azinzɔnnɔ. Un ma nyí mɛ ma ɖó afɔ. È ji mì kpó afɔ awe kpó, káká xwe 15 gúdo, xwe 16, bɔ azɔn wá wá. Azɔn ɔ́ mɛ un ɖe káká bɔ afɔ wá gblé, bɔ un wá nyí mɛ ma ɖó afɔ e gbé cóbó wá sín afɔ lɔ. Azɔn lě un ka jɛ ɔ́, bǐbɛ́ tɔn tlóló ɔ́, nǔ ɖi nǔtítɛ nukɔntɔn, genre abcès nukɔntɔn ɖé bó wá, bɔ afɔ ɔ́ wɛ wá cí mɔ̌ bǐ sésé. Un dán gbɔn amanɔ xwé, gbɔn dotóxwé ɖaxó ɔ́, xwe awe bǔtebǔ wɛ un bló ɖe. Bó wá gbɔn amanɔ lɛ́ɛ xwé, hǔn xwe 7 wɛ un bló ɖo azɔn zan jí kɔ́klɔ́kɔ́, cóbó wá cí te bó wá ɖo gbɛtɔ́ nyí wɛ ɖo égbé. Nǔ e zɔ́n bɔ un ma ɖó afɔ, un bló accident ǎ, un ma bló accident, azɔn wɛ. Cóbɔ un wá sín afɔ ɔ́, un ko gbɔn fí lɛ́ɛ gúdo cóbó wá sín afɔ ɔ́ ɖo agɔ. Lě e ninɔmɛ ce, nǔ e zɔ́n bɔ yě nɔ mɔ mì ɖɔ Satingo ma ɖó afɔ ɔ́, bó nyí afɔsɛntɔ́ nǔ ɔ́ nɛ́. Un ɖó vǐ bó ɖó asi, un ɖó asi ɖokpó, bó ji vǐ súnnu sí bó lɛ́ ji vǐ nyɔ̌nu. Ɖěe un ma ɖó afɔ ǎ, bɔ un ma ɖó afɔ bɔ un ka lɛ́ yi azɔ̌ mɛ bó ɖó kúnnuɖewéma ɖaxó ǎ, ɖó azɔn wɛ zɔ́n bɔ xwe 7 ɖě un bló azɔnzan jí ɔ́, kɔ́klɔ́kɔ́ ɖu temps ɖě ná bló ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, un gbɔ bo lɛ́ kɔ yi kplɔ́n matelassier. Kplɔ́n matelassier ɔ́, congé de libération wɛ un yí ɖo 88. Ɖě un yí congé bó wá ɔ́, un wa azɔ̌ nú mɛ lɛ́ɛ káká ma mɔ nǔ e ba un ɖe, ma mɔ. É cí ɖɔ un ɖo job xo ná mɛ lɛ́ɛ nukɔntɔn. Un gbɔ bo bɛ́ kɔn nyi, bó wá byɔ́ gle mɛ, bó jɛ gle lɛ, bó jɛ hweví hu. Lě e un byɔ́ gle mɛ gbɔn é nɛ́. Ɖó ná wa nǔɖé dandan bó ɖu nǔ. É mɛ mɔ̌ ǎ, tɔ́ ce ɖo fí hwenɛ́nu, bɔ é ka tlɔ́n fí ɔ́, nɛ̌ ná wá nɔ gbɔn? Bɔ un da asi ɔ́, bó wá ji vǐ ɔ́, nɛ̌ ná wá nɔ gbɔn? Nǔ e zɔ́n bɔ un jɛ gle zɔn wú cóbɔ tɔ́ ɔ́ wá tlɔ́n fí é nɛ́. Nǔgbó wɛ, gle ce ɖě un nɔ lɛ ɔ́, un nɔ lɛ gle ɖuɖu kɛ́ɖɛ́ ǎ. Un lɛ gle ɔ́, un nɔ ɖó hwenu. Hwenu ɔ́ lɛ́ɛ nyí étɛ́? Un lɛ gle bó dó gbadé, bó dó ayiví, bó dó azǐin énɛ́ lɛ́ɛ alǒ dó nǔjínú ɖě lɛ́ɛ bǐ ɔ́, un nɔ tun akóke, un nɔ tun atín, un nɔ tun dě, ɖó un ná bó zé jinú ɔ́ bó ɖu tlóló ɔ́, nǔ ɖěvo ɖě un hɛn ná zé ɖo sɔ ɖě ja ɔ́, un nɔ bló ɖó fí énɛ́, bɔ ɖě un ɖu ɖě ɔ́ bɔ é fó ɔ́, ɖě ɔ́ nɔ wá nyí ale, bɔ un nɔ wá mɔ zé d'é mɛ sɔ. Nǔ e zɔ́n bɔ un ɖó nukɔn yi kpɛɖé ɖo gle mɛ nɛ́. Un nɔ nyi kanlin, un nɔ nyi awaxɛ lɛ́ɛ, bó ka sɔ́ nɔ nyi nyibú kpódó gbɔ̌ kpó. Ajo wɛ wá dɔn mì dó gǔdo ɖo gbɔ̌ ɔ́ mɛ bɔ hɔn lɛ́ɛ mɛ kanlin ɖaxó kpódó kokló lɛ́ɛ kpó ɔ́, un kpo ɖo yě lɛ́ɛ mɛ. Gle ɔ́, ɖě lɛ́ ɖe ɔ́, é ɖe mì tɔ́n, é ɖe mì tɔ́n ganjí, bɔ un hɛn vǐ, bó hɛn asi. Un jɛ gle wú ɔ́, jinú ɖě un nɔ lɛ un ɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, un lɛ ɔ́, bó ka lɛ́ hu hwe ɔ́, un zé gle kwɛ́ ɔ́, nǔɖuɖu lɛ́ɛ bǐ xwíí nɔ nyí vɔ̌nu, bɔ un sa ɔ́, é nɔ kpo, bó nɔ cí ayǐ bɔ ɖě un sa ɔ́, un zé kwɛ́ tɔn ná sɛ́ vǐ dó azɔ̌ mɛ, bó ná xɔ nǔ ɖě nyí azɔ̌wanú yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, un nɔ mɔ d'é mɛ. Dě e un dó ɔ́, é nyɔ́ ɔ́, un sin ɔ́ bó ɖa ami ɔ́, nǎ lɛ́ mɔ kwɛ́ d'é mɛ. Un sa kanlin ɔ́, nǎ mɔ kwɛ́. Un lɛ́ yi hu hwe ɔ́, nǎ mɔ kwɛ́. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ wɛ un gbɔn bó nyí vǐ kpó asi kpó hɛntɔ́. Nǔ gle ce lɛ́ɛ ɖo tó kɔ, bɔ un nɔ lɛ ka lɛ gle lɛ́ɛ ɔ́, é nylá ǎ. Mais un sɛ́n afɔ ɔ́ jɛ nukɔn ǎ mɛ. Kpo wɛ nɔ hɛn. Afɔ xá bó gblé bɔ nú é mɛ mɔ̌ ján nɔ nɔ bó nɔ lɛ gle, cóbó nɔ hu hwe ɖo tɔ glɔ́. Un nɔ ɖu akaja. Énɛ́ é ɖo yiyi ɔ́, gbɛ ɔ́ ɖo ɖiɖi ɔ́, hwi ɖésú linlɛn towe ná ɖyɔ́. Linlɛn ná ɖyɔ́ wɛ zɔ́n bɔ lě e un zé ɖě ɔ́ gɔ́, un ɖɔ má lɛ́ yi kpɔ́n lě e un mɔ ɖo mɛ lɛ́ɛ gɔ́n bɔ è bló ɔ́, bɔ un mɔ é jló mì, bɔ un kpɔ́n bó mɔ ɖɔ nǔ élɔ́ din ɔ́, un bló ɔ́, é ná lɛ́ gɔ́ alɔ mì gɔ́ bɔ nukɔnyiyi ce ná jɛ nukɔnyiyi jí, bónú ma byɔ́ nǔɖuɖu cí ali jí bó byɔ́ nǔɖuɖu ɖokpó ɔ́, é jɛ́n zɔ́n bɔ un ɖo ɖiɖi ɔ́, un tlɔ́n ɖě jí ɔ́, un zɔ́n ɖe dó ɖě jí. Nǔ e zɔ́n é nɛ́. Suivons l'entrepreneur Satingo Kossou dans ses champs de bananeraies, de palmiers à huile, de maïs et autres. Dans les champs de bananeraies, l'agriculteur nous parle de ce qui l'a poussé à associer plusieurs cultures, de l'ingénierie qui l'a amené à drainer l'eau dans son champ pour les contre-saisons et de l'idée de pisciculture qui a jailli et pour laquelle il fait des expériences. Glezɔ́ ɖě nɔ wa ɖo fí élɔ́, un nɔ lɛ takín, akókwé, gbadé glé wɛ, bó ka lɛ́ ɖo hweví kpɛɖé kpɛɖé nyi wɛ ɖo tɔ lɔ kpá fí. Nǔ azɔ̌ ɖě nɔ wa ɖo fí élɔ́, éyɛ́ nɛ́. Nǔ e wútu un bɛ́ ɖó kpɔ́ é ɖíe. Tɔ ɔ́, é wá é nɔ yi, é ka wá yi ɔ́, akókwé dídó ɔ́, gblo ɖé wɛ ɖó, sens ɖé wɛ ɖó, bɔ cíncɛ́n mɛ lɛ́ɛ nɔ nyí vɔ̌. Vɔ̌ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ dó nǔ ɖěvo lɛ́ɛ ɖó yě lɛ́ɛ mɛ, gbɔn akókwé lɛ́ɛ sín avlan mɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, è nǎ ɖu. Akókwé ɔ́ xwe ɖokpó ɔ́, sunzán 6 wá yi 9 wá yi xwe ɖokpó ɔ́, è yi éyɛ́ kɔn hweɖénu, è nǎ mɔ nǔ e d'é mɛ. Akókwé kpó dě kpó bǐ sésé sín linlin wɛ ɖo nǔ ɖě ɔ́ jí. Temps kpɛɖé wɛ. Ní akókwé kpó dě kpó yě lɛ́ yá kpé alɔ ɔ́, mǐ ná jó jinukún ɖě lɛ́ɛ dó, bɔ ayǐkúngban ɔ́ ná nyí yětɔn kɛ́ɖɛ́ sɔ́ yi. Hǔn temps kpɛɖé ɖě ɖó bɔ avlamɛ cíncɛ́n ɖěvo nú yě lɛ́ɛ ɔ́, mǐ zé mǐ ná mɔ nǔɖé bó ɖuɖu wɛ hwɛ̌ cóbɔ yě lɛ́ɛ yě ná kpé alɔ. Nǔ e zɔ́n bɔ mǐ bló yě bǐ ɖó kpɔ́ é nɛ́. Ɖó é nɔ mɔ̌ kpowun nɛ́ è ɖo gběhan ɖé zɛ́n mɛ ɔ́, é xɔ akwɛ́ ǎ, é ɖó rentabilité ɖé ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ è dó nǔ ɖě lɛ́ɛ, bó ná zé bó ɖo nǔ ɖě lɛ́ɛ kpɔ ná, bó bǐ bló ɖó ná hwɛ̌ cóbɔ ɖě lɛ́ɛ ná wá, yě ná nyí mɛxó bó ná kpé alɔ. Nǔ wútu wɛ zɔ́n è dó nǔ ɖě lɛ́ɛ gbɔn mɛ nɛ́. Tɔ ɖaxó wá ɖi nǔ e yɔ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ hɛn bǐ xwí gblé. Xwe élɔ́ mɛ tɔ wa dán ǎ. Ényí tɔ wa dán, mǐ sí nɔ fí din ǎ. Ényí tɔ wa dán ganjí ɔ́, kwékwe lɛ́ɛ é ná kú, mɛ̌ ɖě ɖo kpókpó ta lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ kú ǎ. É wɛ zɔ́n bɔ din tɔn ɖě dó mǐ ɖe lɔ, mǐ ɖo zǔn sa bó dǐdó ɖ'é jí wɛ. Énɛ́ tɔ ná bó wá din ɔ́, é ná lɛ́ hu yě bléwún ǎ. Takín sín linlin ɔ́ ɖě byɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná dó é xɔ kwɛ́. Bɔ é jɛ́n è nǎ mɔ cóbó ɖa nǔ, bɔ nǔɖé nǔɖé watɔ́ takín wɛ, a nǎ ɖu nǔ ɔ́ takín wɛ. Akwɛ́ xixɔ tɔn ɖésú ɔ́, é gɔ́ alɔ ná mɛ ná. Nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí bíbló wɛ zɔ́n bɔ mǐ zé takín dó nǔ lɛ́ɛ mɛ, takín lɛ́ɛ ɖo avlan mɛ nú akókwé lɛ́ɛ. Un ka ɖo glezɔ́ mɛ din ɔ́, é hwe din ɔ́, xwe tɔn ko yi 40. Akókwé gan yɔ̌yɔ́ ɔ́, é wa azɔ̌ ganjí din ɔ́, bɔ é zín bó xɔ bó nyɔ́ ɖɛkpɛ tawun din ɔ́, è nǎ sa élɔ́ kɔ́kɔ́kɔ́, é hwe din ɔ́, è nǎ mɔ 1500, akpo ɖokpó dǎ nú ɖokpó wá yi caki 2. É wɛ zɔ́n bɔ un dó akókwé élɔ́ lɛ́ɛ kpódó avlan kpó, ɖó yě lɛ́ɛ yě nɔ xɔ kwɛ́, bó ná mɛ acɔ́. Yě kɛ́ɖɛ́ wɛ un dó gbɔn fí élɔ́ bǐ. Un dó hɔ ǎ, un ka lɛ́ dó ogu kwékwe ɖésú un dó ɖě ǎ. Yě mɛ we lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ un dó. Gle é vɛ́ wǔ tawun, bó ɖó kwɛ́ zán. Lě e ma ka lɛ́ ɖó afɔ ǎ. Hǔn un ná bó tɛ́ bló ɖě ɔ́, mɛ wɛ ná gɔ́ alɔ ná mì, mɛ wɛ ná yí bɔ è nǎ xo, bó ná lɛ́ bló ɖó, bó ná dó nǔ xá mì. Hǔn é ɖó wǔvɛ́ tawun, akwɛ́zínzán tawun wɛ é ɖó. Mi wá fí din ɔ́, mi ná mɔ mɛ bɔ yě gbɛ́ yi atɔn mɔ̌ din ɖo fí. Ényí sɔ ɖě wá yi nɛ́ lɛ́ɛ wɛ, mi ná mɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖo fí kpɔ́, bɔ dě e ná dó mǐ ɖe ɔ́, mǐ ɖo do kun, bɔ yě ɖo sin kɔn dó do lɛ́ɛ mɛ bɔ é ná mɔ fífá bɔ mǐ ná bɛ́ nǔdídó. Hǔn mɛ yíyí ɔ́, azǎnzǎn wɛ, bɔ hweɖénu ɔ́, mɛ lɛ́ɛ nɔ wá sɔ́ yi atɔ́ɔ́n, ayizɛ́n, yi tántɔn. Hwe lɛ́ɛ nu ɔ́, entretien hwenu ɔ́, è nǎ bló nǔ ɖó kléŋkléŋ ɔ́, é wɛ zɔ́n mi mɔ mɛ kpɛví ɖě mi mɔ ɔ́, mɛ mɔ̌ ǎ. Mɛ ná sukpɔ́ hú gǎn mɔ̌. Glezɔ́ nǔɖé wɛ. É ná bló nǔɖé kpékpé ɔ́, adɔgo wɛ. Adɔgo wɛ mi ná hɛn miɖée sín hwɛ̌, cóbó ná wa azɔ̌ bó ná mɔ kwɛ́. Égbé din ɔ́, nyɛ ma ɖó afɔ fí din. Amɔ̌, un ka zé azɔ̌ din bó ná wa ɖo glekwɛ́ din ɔ́, axɔ́sú sixú sú axɔ́ mì égbé din bɔ é kpé mì ǎ, ɖo gle ɖě lɛ́ɛ un ɖe mɛ ǎ. Ɖó nǔxixɔ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é xɔ kwɛ́ hú akwɛ́ e axɔ́sú ná sú we ɔ́. Énɛ́ ɖě un kun ɖo flɛ́n ɔ́, nɛ́ akú ɖó ɔ́, mǐ nɔ ba sin kpo ná nǔɖé mǐ lɛ́ lɛ́ɛ, takín wɛ a, akókwé lɛ́ɛ wɛ a. Sindo ɖě un kun ɖo flɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, sindo gaga ɖaxó wɛ, bɔ un kun sin ɖo agba lɔ́ mɛ dɔ̌n, bɔ ní tɔ wá ɔ́, fí élɔ́ bǐ nɔ nyí sin. Akú ka wá ɖó ɔ́, mǐ nɔ ba sin kpo. Sin ɖě ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ nɔ dindɔn kɔn dó do ɖě ɖo flɛ́n ɔ́ mɛ, bó nɔ mɔ sin lɛ́ɛ bó nɔ hu nǔ. Do énɛ́ ɖokpó ɔ́ sɔ́ zɔ́n bɔ sin ɖě ná gba gle ɔ́, un nɔ dɔn kɔn dó do ɔ́ mɛ, bó nɔ hɛn ɖó te, bó zé bó ɖo azɔ̌ wa ná, un zé bó ɖo hǔhú nǔ wɛ, bó ka lɛ́ ɖe ayǐkúngban ɔ́ tɔ́n, bɔ é mɔ tɛn bó ɖo nǔ ná wɛ. Sin ɔ́ ná mɔ cóbó hú akókó énɛ́ lɛ́ɛ sin hú. Mi wá mɔ élɔ́ ɖě e dó din ɔ́, sin wɛ mǐ hú din ɖě mǐ ba, mǐ byɔ́ akú mɛ ɔ́, sin wɛ mǐ hú yě. Hǔn sindo ɖaxó énɛ́ ɔ́, é servi mì ná sin ɖo fí ɖé akú ɖe ɔ́, bó lɛ́ servi mì ná sin fí ɖé sin ná hɛn nǔ gblé ɖe ɔ́, bó dɔn sin zɔn dɔ̌n bó hɛn ɖó te ɖo do ɔ́ mɛ, bɔ un kpé bó má bó zé bó ɖo azɔ̌ wa ná. Monsieur Satingo Kossou, l'handicapé moteur entreprenant, est bien plus qu'un ingénieur. À voir la façon dont il allie ingéniosité pour pouvoir gérer les difficultés liées aux intempéries. Initiateur de carrière de sable à Koudé, l'entrepreneur Satingo Kossou nous parle un peu de l'idée de comment il arrive à stocker du sable pendant la période florissante afin de pouvoir les revendre en période de pleine crue. Suivez. Kɔ́ sín ayixa gbɔn. Hweɖénu un nɔ yi toxomɛ ɔ́, xuta, yě nɔ ɖe ɔ́ wá. Bɔ hwenu ɖé yě ka jɔ sú xuta ɔ́, yě ɖo kɔ́ xó lɔ, mǐ nɔ ba kɔ́ kpɛɖé kpɛɖé hwenu, mǐ lɛ́ nɔ ba kpɛɖé kpɛɖé, é nɔ nyí ɖaxó lě ǎ. Mǐ nɔ ba kpɛɖé kpɛɖé. Lě e yě ka ɖɔ ɖɔ ní kɔ́ wá hán, è ya sú xuta ɔ́, fítɛ́ wɛ è nǎ mɔ kɔ́ ɖe bó ná zán ɖo wǔ é mɛ? Hǔn, ɖo Ajowun kpó Bonu kpó sín tɛ́ntin fí énɛ́ ɔ́, mǐ lɛ́ɛ mǐ gbɔn flɛ́n azɔn ɖokpó, bó jɛ kɔ́ nya jí, bɔ carrière ɔ́ hweɖénu créé ɔ́, é ɖó kpinkpɛn ɖé hweyɔ́nu ǎ. Lě e yě wá ɖɔ ɖɔ xuta ɔ́, è nǎ sú xuta ɔ́, mǐ gbɔn flɛ́n azɔn ɖokpó bó jɛ kɔ́ ɔ́ bɛ́, bɔ é jɛ kɔ́ sú jɛ mɔ̌to ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, yě nɔ wá fí bó nɔ wá dó agban. Nǔ e zɔ́n bɔ carrière fí tɔn nyí carrière ɔ́, carrière wegɔ́ ɖě ɖo Ajowun kan mɛ ɔ́, é ɖíe. Nyɛ mɛ e créé carrière ɔ́, nyɛ ɖíe. Tɔ ɔ́ mɛ mǐ nɔ bɛ́ kɔ́ ɔ́ zɔn. Décembre, janvier wɛ è nɔ jɛ biba jí, káká bɔ é nɔ yi fó ɖo mai, juin tɔ hwenu ɔ́, è sɔ́ nɔ ba ǎ. Lě e kɔ́xó éyɛ́ nyí gbɔn é nɛ́. Kɔ́ ɔ́ ɖó wǔvɛ́ din ɖaxó, din ɔ́ é ɖó wǔvɛ́ tawun. Tɔ ɔ́ glɔ́ ná yi ɔ́ ɖ'ayǐ xóxó ɔ́, hwenu e mǐ nɔ ba ɔ́, kɔ́ ɔ́ ɖo ada bɔ mǐ nɔ ba ɖ'ayǐ. Din é wá ɖo yiyi káká bɔ wá yi byɔ́ káká yi 4 mètres, 5 mètres ná do yiyi, 5 mètres de profond ná do yiyi, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ zé alǐyá, échelle wɛ è nɔ zé xwé ɖó tɔ ɔ́ glɔ́, bó nɔ gbɔn é jí bó nɔ yi glɔ́ dɔ̌n, bó nɔ yi kán kɔ́ dó hǔn mɛ, bó nɔ zé wá. Hǔn é vɛ́ kwɛ́ din hú ɖě ɖe tata ɖ'ayǐ bɔ mǐ nɔ ba ɔ́. Wǔvɛ́ nukɔntɔn nyí akwɛ́ kpódó azɔ̌wanú kpó. Azɔ̌wanú lɔ lɛ́ɛ wɛ nyí tɔjíhún ɖaxó ɖě mɛ mǐ nɔ kán kɔ́ lɛ́ɛ dó ɔ́. Nǔ e nyí wǔvɛ́ tawun lɛ́ɛ nɛ́, akwɛ́ kpódó azɔ̌wanú ɔ́ kpó. Éeǒ, mǐ nɔ yí mɛ lɛ́ɛ wɛ, bó nɔ sú axɔ́. Mɛ e zɔ́n Sɔ́avanu lɛ́ɛ, Agěgénu lɛ́ɛ, Késúnnu xɛtín, yě nɔ zɔn dɔ̌n bó nɔ wá bó nɔ wá ba. Mɛ e ko nyí tɔfinnu ganjí lɛ́ɛ, yě wɛ nɔ wá ba din. Tɔ ɖaxó ɖokpó, tɔ ɖě ɖi ɖo 2010 ɔ́, é wá fí, é wá fí e un ɖe ɖo te ɖó fí ɔ́ bó fó dó fí. É yi gǔdo dɔ̌n ǎ. Amɔ̌ din ɔ́, tɔ ɖaxó mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ka lɛ́ ɖi káká jɛ din ǎ. Monsieur Satingo Kossou a également reçu une formation dans la production de palmier à huile. Formation qui l'a fait voyager un peu partout en Côte d'Ivoire et autres, histoire de renforcer ses capacités. Pour lui, le palmier à huile, une filière qui nourrit vraiment son homme. Et pour que cette filière puisse vraiment nourrir l'agriculteur, il faudrait que depuis les jalons, que cet agriculteur puisse réellement prendre soin de ses palmiers à huile. Et quels sont ces entretiens qu'il faut donner aux palmiers à huile depuis les jeunes plants, afin de pouvoir en profiter des récoltes pour une quarantaine d'années ? Retrouvons l'entrepreneur agricole, monsieur Satingo Kossou. Cóbɔ dě ɔ́ bɔ è nǎ bɛ́ sinsɛn akpáxwé nukɔntɔn, è nɔ bɛ́ sɔ́n février. Sinsɛn ganjí ɖaxó ɔ́ hwenu ɔ́, è nɔ bɛ́ sinsɛn ná ganjí ɖo février káká bó nɔ yi fó ɖo mai mɛ. Akpá wegɔ́ ɖě ná nyí gǔdo tɔn ɔ́ wɛ nɔ nyí kpɛví kpɛví ɖě è nɔ wá sín ɔ́. Amɔ̌ é bɛ́ ɖo février ɔ́, azǎn 15, azǎn 30, è nɔ ɖo dě sín wɛ. Entretien à la base ɔ́, è wá dó dě ɔ́ ɖó égbé din ɔ́, è dó dě ɔ́ ɖó égbé, é bló azǎn 45, 45 jours. 45 jours wá yi 90 jours. É bló sunzán ɖokpó dǎ wá yi sunzán tɔn. A bló a dó tló ɔ́, a ná jɛ nukɔntɔn tíntán. Jɛ nukɔn tíntán tɔn mɛ wɛ bɛ́ zɔn 45 jours ɔ́ wá yi 90 jours. Jɛ nukɔntɔn tíntán nɛ́. Ní a ná jɛ ɖagbe bɔ é nyí jɛ banana dě ɖě a dó tlóló ɔ́, ɖě a nǎ bló gbɔn nɛ́, a dó tlóló nɛ́. Xwe ɖokpó gúdo ɔ́, a nǎ lɛ́ vɔ́ ná jɛ ɖěvo. Cóbɔ a ná jɛ nukɔntɔn ɔ́, a lɛ gle bó ná jɛ nukɔntɔn ní a kú jó ná ɖó ɔ́, hwenu ɖě a kú nɔ ɖó sin nɔ hán, sin ja hǐnhán gbé flɛ́n octobre wá yi novembre ɔ́, a nǎ bló paillage nɛ́ ná dě ɔ́, ɖó a dó dě ɔ́ ɖo juillet, juin, juillet, bó ná engrais tíntán, octobre, novembre, a yá wǔ ná jɛ ɖo août, wɛ nyí 45 jours, bɛ́ zɔn août mɛ yi septembre mɛ, a ná jɛ, a ná jɛ flɛ́n tlóló ɔ́, a nǎ bló paillage ɖě ɖɔ un ɖe ɔ́, bó ná tɛ́ gbě, a tɛ́ gbě ná ɔ́, a kú ɖó hwehun, é má zɔ́n a ba sin kpo, bó ná supporter alǔun ɖě ná ɖó ɔ́, káká jɛ février, mars, nǔ cikɔ ɛ a mɔ fífá ganjí, bɔ a mɔ ama énɛ́ ná ɖo wiwi mɛ. É tlɔ́n flɛ́n bɔ é xwe ɖokpó ɖó ɔ́, a nǎ lɛ́ ná engrais. A ná engrais, a ná engrais ɔ́, é bló xwe ɖokpó bǔtebǔ nɛ́, a ná engrais ɖo juillet, août, a ná engrais ɖo flɛ́n, xwe ɖokpó nɛ́. Nǔ e ka nyí nǔ tají ɔ́ nyí myɔ sín gbigbo. Entretien à la base lɛ́ɛ nɛ́ mɛ. A nǎ gbo myɔ nɛ́, myɔ bɔ mɛ e lɛ gle bó kpé alɔ kpó kpó ɔ́, zunkan wá ɔ́, akú ɖó ɔ́, é má já ná hɛn nǔ ɖě gblé. Hǔn nǔ énɛ́ nyí nǔ bɔ a ɖó ná kpínkpɔ́n ná děgbó towe. Hǔn tán énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ ɖó énɛ́ lɛ́ɛ kpɔ́n. Entretien à la base, títɔ́jú nukɔntɔn mɛ é ɖe. Bɔ a dó dě towe bó wlí bo ná ganjí, bó bló nǔ e ɖɔ un ɖe lɛ́ɛ ɔ́, ní é bló 18 mois, é bló xwe ɖokpó dǎ, é bló mɔ̌ tlóló ɔ́, ní a wlí bo ná jɛ fí énɛ́ nǔgbó ɔ́, a byɔ́ mɛ tlóló, a mɔ fruit, é ná jɛ sɛ́ tɔn jí. É bɛ́ sɛ́ ɔ́, a ná jɛ sínsɛ́n sɛ́, wɛ nyí a ná nɔ castrer, castration. A bɛ́ castration hǎ ɖokpó zɔn 18 mois étɔn káká é jɛ 36e mois, wá yi 48e mois ná castration. Engrais towe chaque année ɔ́, a ɖo níná, a ɖo bló. Mais yě zé hǐ bó sɛ́n nǔ ɖé kɔ nɛ́ ǎ. Yě sɛ́n nǔ ɖě kpékpé ɖo dě ɔ́ wú ǎ. Mais a ná wá castrer kɛ́ɖɛ́ wí wɛ, wɛ nyí ɖě a nɔ bló ná. É ɖó gan ɖé bɔ è tun, bɔ é cí ɖi asyɔ́ví ɖɔhun, bó nyí hwǎn, ɖi flèche ɖé wɛ, bɔ è nɔ sɔ́ fí ɖé, nǔ ɖě fruit ɔ́ ɖe géé, bó nɔ ɖe zɛn mɛ. Lě e è nɔ castrer gbɔn énɛ́. Nǔ e wútu è ɖó ná castrer ɔ́ ɖíe. È ma castrer ǎ, ɖě e nɔ vǔ kpɛví mɔ̌ bó bɛ́ fruit tlóló ɔ́, é ná jɛ régime ná. É ka bɛ́ nǐná tlóló ɖo kpɛví mɛ mɔ̌, é ná kú. Hǔn é wɛ zɔ́n bɔ è nɔ castrer yǒzo. Hwǐn lɔ ná jɛ yǒzo bló kɔ nɛ́, ɖó dě kpɛví é ɖo kpɛví mɛ sín 2 ans wá yi 3 ans, bɔ a jó dó nyi kɔ nɛ́, bɔ entretien ɔ́ kpé bɔ a jó dó nyi kɔ nɛ́ ɔ́, a ná bɛ́ mimɔ. Wá yi 3 ans ɔ́, a ná mɔ 32 régimes ɖo atín ɖokpó géé kɔ. Ɖó é ɖó ama ɖokpó ná ɖó hǐn ɖokpó ɖó, é ɖó ama ɖokpó ná ɖó ɖokpó, bó ná tó lɛ́lɛ̌ dó e. Ní a ka ɖiɖe sɛ́ nɛ́ ɔ́, é ná vo, bó ná développer, bɔ agbaza étɔn ná gbló ganjí, bɔ a wá byɔ́ 48e mois mɛ ɔ́, jɛ 50e mois mɛ ɔ́, a hɛn hwenɛ́nu ɔ́, a hɛn a ná jó nyi kɔ nɛ́, a jó nyi kɔ nɛ́ lě. Bɔ é byɔ́ 60e mois mɛ, é zé 5 ans ɔ́ nɛ́, a yi flɛ́n hwenɛ́nu bó jɛ sinsin jí ɔ́, a ná mɔ dě ɖagbe bó sin, bɔ dě towe ná kló, goto étɔn ná kló ganjí bó ná nyí dě cɔ dě. Énɛ́ ɔ́, é hɛn ná dɔ ji káká bó bló 32 ans ɖě é ná bló ɔ́, é ná bló mɔ̌, cóbɔ è ná abattre 32 ans. É slí gbɔ wɛ nyí 40 ans, bɔ è ná hu énɛ́ lɛ́ɛ sɛ, bó ná dó ɖěvo. Lě e entretien à la base tɔn é nyí gbɔn nɛ́. Ɖě sinzɔn dɔn bó zǐzé hǎ ɖokpó ɔ́, è nɔ to mǐ lɔ lɛ́ɛ ɖó xɔ mɛ, bó ná kpa. Yě kpa ɔ́, yě ná wá fú. É ná wá wa nǔ ɖé bɔ è ná xúxú i, bó ná fú. Fúfú étɔn ɖíe, ɖěe è fú gúdo wɛ ɖíe, yě lɛ́ɛ ɖíe ɖo lě. Ajayi ɖě è nɔ fú ná ɖíe. Nǔ e nyí azɔ̌wanú bɔ è nɔ fú dě ɔ́ ná lɛ́ɛ, dě lɛ́ɛ ɖíe. È fú ɔ́, é ná cí lě. É cí lě ɔ́, yě ná bɛ́ lo, bó ná kɔn dó gbǎ mɛ. Gbǎ ɔ́ nɛ́ ɖo, gbǎ ɔ́ ɖo kɔ́xota tɔn. È nǎ bɛ́ kɔn dó gbǎ ɔ́ mɛ. Gbǎ ɔ́ wunmɛ mɛ wɛ. É ɖe ɖě bó nyí à vapeur, bɔ éyɛ́ yǒzo, yǒzo wɛ è nɔ ɖa ná, bɔ yě kɔn dě ɔ́ dó nǔ ɔ́ mɛ, è nɔ zé nǔ dó glɔ̌ ná. É ɖó aja, bɔ è nɔ zé ɖě e ɖo fí din ɔ́ ɖó aja, bɔ è nɔ zé dó glɔ̌ nɛ́, bó nɔ kɔn dě ɔ́ d'é jí, bɔ sin ɔ́ nɔ nɔ do ná dě ɔ́. È ɖa tlóló ɔ́, è nɔ xwíxwá kɔn dó machine ɔ́ mɛ. Machine ɔ́ nɛ́ ɖo dɔ̌n nɛ́. Hǔn yě xwá kɔn dó machine ɔ́ mɛ ɔ́, é ɖo lili azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó ɔ́, pression nǔ e mǐ nɔ fyɔ́n ná ɖíe. Énɛ́ yě zé ɔ́, nyɔ̌nu lɛ́ɛ jɛ fínfɛ́n bɔ ami nɔ jɛ títɔ́n jí azɔn ɖokpó azɔn ɖokpó. Aja ɔ́ nɛ́. Yě kán d'é mɛ bó wá jɛ lǐlɛ́lílɛ́ ɖě è nɔ presser gbɔn énɛ́. È bló énɛ́ fó ɔ́, lo nɛ́ è nɔ kɔn dó ado jí bó nɔ lɛ́ chauffer ɖo ado jí, bɔ é nɔ hun myɔ bó nɔ bí ganjí 90 degrés. A bló ɖo mɔ̌, bó xo kpɔ́n bɔ é bí ɖo mɔ̌ ɔ́, ami towe yi nǔ mɛ ɔ́, sin sɔ́ nɔ nɔ ɛ mɛ ǎ. É nɔ nyí ami ɖagbe. A mɔ abɔbɔ a tlóló kpowun wá ɖo nǔ lě e è nɔ ɖa ami ɖagbe gbɔn nɛ́. Mais mɛ e fyɔ́n kpowun, bó ma kɔn ɖó ado jí bó vɔ́ syɔ́ ǎ, ami énɛ́ lɛ́ɛ nɔ nyɔ́ ǎ. É ná nyí kpowun jɔhɔn nyi dó ɔ́, é nɔ dó amlɔ, bó nɔ ɖó gbɔn lě e é tlɔ́n gle jí bó wá tló ɔ́, lě e è nɔ bló gbɔn énɛ́. Un ɖo gbɛ̌ kplékplé alɔkpa alɔkpa lɛ́ɛ mɛ. Kplé ɖě zɔ́n bɔ un ɖó nukɔn yi ɖo nǔ ɔ́ mɛ tawun ɔ́, è nɔ ylɔ́ wɛ ɖɔ ACMA. ACMA wɛ wá bó wá gɔ́ alɔ ná mǐ ɖo nǔsusu mɛ, ɖo jɛ mɛ. Jɛ ɖé mǐ ná hu wá dě ɔ́, ACMA gɔ́ alɔ ná mǐ d'é mɛ, bó lɛ́ ba xi ɖě mǐ ná wá gbɔn bó wá ma xi ɖagbe sa nǔ d'é mɛ ɔ́, ACMA gɔ́ alɔ ná mǐ d'é mɛ, bó lɛ́ ná mǐ nǔnywɛ́, nǔnywɛ́ ɖě è nǎ ɖó ɖo gbɛ̌li jí ɔ́, é ná mǐ nǔnywɛ́ alɔkpa alɔkpa, é ná mǐ ɖěe è nɔ ɖa ami gbɔn ɔ́, ɖěe è nɔ má gǎn ɖyɔ́ɖyɔ́, lě e mɛ e ɖu togán mǐ lɛ́ɛ, yě ná ɖó gbe ná gbɛ̌ví lɛ́ɛ gbɔn. Ɖěe mǐ lɔsú lɛ́ɛ ná ɖó gbe ná gbɛ̌ví mǐtɔn lɛ́ɛ bó ná ɖɔ xó bɔ é ná nyí nyǐcɔ́nu ɔ́, bɔ gbɔn ahɛn gbɛ̌ lɛ́ɛ nukɔn ɔ́, mǐ nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí. Nyɛ wɛ nyí vice-président nú Association des producteurs palmier à huile de la commune d'Adjohoun, bó ka nyí président nú gbɛ̌ ce ɔ́ ɖo dě, gbɛ̌ e mɛ tlɔ́n hwɛ̌ bó yi dɔ̌n ɔ́, bó nyí ɖo communal ɔ́, wɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Nayɔ́n, wɔ wɛ nyí gbɛ̌ ɖě sín président nyí hwɛ̌, cóbɔ è sɔ́ mì sɔ́ sɛ́ dó aga dɔ̌n, bɔ un wá nyí président communal ɔ́, gbɛ̌ ɔ́ nɛ́ ɖo Kodiakɔ́ fí. GEA wɛ gɔ́ alɔ ná mǐ hwe ɔ́ nu bó sɛ́ mǐ dó Côte d'Ivoire, bɔ mǐ bó kpɔ́n lě e è nɔ dó dě gbɔn. Děkún ɔ́, fí mǐ gɔ́n fí wɛ tlɔ́n, Benɛ́ɛ fí wɛ děkún tlɔ́n, bɔ è zé yi Côte d'Ivoire, bó zé yi Malaisie. Có mǐ ka yi jɛ dɔ̌n, Côte d'Ivoire lɛ́ɛ ɖó dě hú gǎn mǐ ɖo Benɛ́ɛ fí kpódó Malaisie kpó. Mǐ yi bó yi kpɔ́n děkún yětɔn, lě e yě lɛ́ɛ nɔ bló gbɔn ɔ́, mǐ lɛ́ kpé wú bó bló gbɔn mɔ̌ ǎ. Jɛ ɔ́, awe wɛ è nɔ dó ɖo xwe ɖokpó mɛ, bó ka bló nǔ lɛ́ɛ bɔ ayǐkúngban mɔ dě hú yě mɛ ɖokpó ɔ́, nǔ ɖaxó gbingbin kɛ́ɖɛ́ wɛ, bó ɖó rendement ganjí hú gǎn mǐtɔn. GEA wɛ ɖe mǐtɔn hwe ɔ́ nu, bɔ mǐ yi ká pépé kpo bɛ́, bó wá tlɔ́n ká pépé kpo bɛ́. Cóbó wá yi Côte d'Ivoire ɖo hwɛ̌ bó bló 2 semaines bó lɛ́ kɔ, bó yi kpɔ́n lě e yě dó dě gbɔn, lě e è nɔ bló gbɔn, mǐ yi bó yi kpɔ́n bó yí nǔnywɛ́ d'é jí. Gbɛ̌ kplékplé lɛ́ɛ wɛ zɔ́n bɔ un nyɔ́ ɖě wɛ. Ɖě un dó ɖo fínɛ́ din ɔ́ ɖésú wɛ dó. Un yí mɛ bɔ è gɔ́ ná mì. Mais è nǎ xwe jalon, è nǎ xwe piquet, è nǎ bló trouaison. Ɖyɔ̌zú wɛ ɖo lɛ́ ɖɔ mi bló gbɔn lě, mi zé yɔ ɖó fí a mi, mi zé yɔ ɖó lě a mi. Wá zé dó do mɛ. È zé dó do ɔ́, bɔ é ná nyí dě bó ná nyí dě bó fɔ́n ganjí ɔ́, hwenu e a zé dó do tlóló ɔ́, kɔ́ étɔn ɖě è nǎ sú ɔ́, è nɔ sú kɔ́ bɔ é nɔ nɔ légère, bɔ azinkpo étɔn é nɔ nɔ kɔ́ nukún kɔ, kéɖéké é nɔ mɔ̌ é nɔ yá wǔ fɔ́n. Din ami sisa tíin din ǎ, il y a la mévente. Nǔsisa ma tíin kpálí kpálí. Nǔsisa ma tíin wɛ, ami mǐ nɔ sa ami 15 000, 18 000, 20 000. Égbé din ɔ́, ami o jɛ ayǐ sín xwe atɔn ɖíe mǐ ná ɖɔ. Bɔ é lɛ́ kákákáká. Ɖěe mǐ ɖe din tlóló din ɔ́, 10 000. A yi mɔ vǐvɛ́ tɔn din ɔ́, 10 500, 25 litres din ɖo din. Ɖ'ayǐ ɔ́, gan e mɛ mǐ ka ɖe din ɔ́, ami o ɖo 18 000, 15 000. É kpo ta nɛ́. Hwenu ɖě mǐ ɖe din ɔ́, din nǔsisa sín xwe atɔn ɖíe káká wá jɛ égbé din ɔ́, ami é yi do bǐ xwíí. Lɔndɔ́ mɛ axɔ́ mɛ. Gbehwan ɖé ná nyí ɖó axɔ́sú togán sísɔ́ lɛ́ɛ ná byɔ́ alɔgɔ́. Ɖó mɛwun mɛ ɖě nyí ɖíe. Wɔ̌n ɖo wǔ ná nɔ mì, handicapé moteur, afɔ wɛ yě sɛ́n. Lě ma ka ɖó afɔ bó ka hlɔ̌nhlɔ́n dó, bó ná hɛn ɖiɖée bó ma ná byɔ́ nǔ ɖu, bó ná nyí mendiant, bó ná nɔ te ali jí bó ná nǔ byɔ́ mɛ lɛ́ɛ ǎ. É wɛ nyí nǔ tají. É gouvernement mǐtɔn ɖě ɖo tomɛ din lɛ́ɛ ɔ́, ní yě kpé wú bó ná nyi kɔ kpɔ́n mì, bó ná gɔ́ alɔ nú mì ɔ́, nǔ e wa un ɖe nɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná ɖó nukɔn yi hú gǎn mɔ̌, bɔ ná hɛn nɔví ce ɖě kpo lɛ́ɛ. Alǒkan ce ɔ́ nyí 97 23 17 83. Awegɔ́ nyí 64 40 19 35. Bɔ un nɔ nɔ Kodiakpɔ́. Refuser la mendicité, s'employer au jour le jour à œuvrer pour l'aboutissement de ses projets novateurs, c'est bien le cas de l'entrepreneur agricole, M. Satingo Kossou, bel exemple que l'équipe d'Africa Phoenix Web TV a décidé de vous faire découvrir. À la prochaine.